Estamos aqui diretamente do meu quarto de hotel em Las Vegas para mostrar para vocês terem saudades de algumas aberturas de novelas mexicanas dos anos 2000. Tenho certeza que você vai gostar. Então, vamos dizer assim, vamos relembrar como foi bom assistir algumas novelas e uns temas de abertura das novelas do México. Um abraço, Jackson Vegas! Llegaré con un disfraz distinto en color, la misma faz. Te desarmaré, mi cuenta te darás para entregarte el corazón. Despacio te iré. Me dices lo siento con una lágrima de ramas. Me abrazas de hielo, me pides un beso y yo me quedo sin respirar. Solo espero. Silencio, 5 minutos, acaríciame un momento, ven junto a mí, te daré el último beso, el más profundo, guardaré mis sentimientos y me iré lejos de ti. Silencio, acaricia en un momento.